hai lam so khapang ne mara keching songrok non rang ni bage hani news latest update video to be phaika tam ni ge chini Bwkhwk bo salbrum Facebook post tui bo post khlai tongo tam ni ge ching bini o post tui ching omono saiman baksa leader rok Bwkhwk no hamya sawa te a je Bwkhwk ni je demand eba chini je demand no kasuna ni bage baksa chaito gi tongo piba Bwkhwk abono tui bo ignore khlayo tam ni ge bo paithago sawo je chini ha chini sason chini je hano kamanani angriya ni bo sawo ngete kaisa angkai Bwkhwk no khoroksa Bwkhwk jwk bo help samani abotno tui singtini o video ni bisingtui saiman lainai hingka aboni bage no o video pulan sim paithak jara nai tongde hingka phaidi tini video no chenglai sinai nga phaidi pulan sing saiman lainai Bwkhwk tamai post kalaika or post kalaika some leaders are telling me let's not demand a constitutional solution and accept whatever is given. I cannot do that because this is not a fight for a few leaders but for the community. We are not against anyone but want to secure our constitutional rights and land. I cannot let my community down. Ini orang Bwkhwk Sakha. Gak Bwkhwk jaga salah neman gak bahai. Kisah borok je bonus hai tongpon je constitutional solution tui dabi ta khlai sidi hinui baksa Bwkhwk no sai tongpon. Hingke abo rinani tangthun ama hairokai baksa bono hinai tongpon. Ora Bwkhwk chawa an aje constitutional solution tui ang fight klainai tam ningka abo khoroksa khorokni bagiya ini ora Bwkhwk chawa tam ningke abo chini ti prasarokni bagise ini chaw keboni birudia nei Bwkhwk Sakha abo chini odhikar chini manthai chini hano rokha khainani se chini manthai no rokha khainani se chini manthai no nahanani se nei chini Bwkhwk Sakha ang ani je ti prasarokno kuno salapano khiklai glak nei Bwkhwk ro Sakha ngirok saiman kana angko jaga baksa borok tabuk pono Bwkhwk na baksa hamjaga tongo ama hai hamjaga leaders rok Bwkhwk no hamya sawo je nang a dabinata sanchidi abo sanyewi tongdi ama hai rokai Bwkhwk no sikri sokorok khlai tongo pheba Bwkhwk bo diawoi bo bini a manthai je chini a manthai Tiprasaroni je manthai constitutional solution tui botini chirgui botini buskang lama himui bo himune tongo himbotok himune tongo tamningke sannai borok bo mannai gete khoroksa Bwkhwk haina hai Bwkhwk no tweet khlai bo Sakha nei tweet khlai Sakha phaidi sing nailene o jaga bo Bwkhwk Sakha jaga it's when I get messages like this late in the evening, I realize how much difficulty our people are going through. Helplessness and frustration from my side as well. I really want to help our people, and when I fail to do so, it's hard, stresses me. Ini orwa Bwkhwk Sakha. Inke orwa bo sana naiman ka bahai niya je sanjawo. Je belai kino difficult je chini borok ni Bwkhwk Sakha belai kino chubachu nangai tongkha ang bono chubanai tangi ang bono nori tongnai nei ora Bwkhwk Sakha inke o jaga o aje Bwkhwk jwk je Bwkhwk no oma haike text klaika Bwkhwk ni tweet to Bwkhwk haini hai bini a tweet ni tolawa ke bo obono screenshot no bo rui rekha inke ora Bwkhwk no bo oma haike bo koimung Sakha khulumka Bwkhwk please help me nei a borok Sakha Bwkhwk can you help me I am gauro bini bumung no blur khaika bo deborma my husband is service lost 10,323 I have an little 5-year-old I had suffered throat cancer from last 1 year now my family is belong very critically condition this situation has not been possible my treatment but this month 15 on that appointment for treatment so I request harmful to you please help me nei a Bwkhwk jwk Sakha a Bwkhwk jwk tamai nei sana kan kana je jagawa Bwkhwk nungano chubachu rudi nei Sakha je ang khoroksa deborma
ani bwsai je 10,323 jonao chakri thangjak je 5 bochor ungui tongkha আর 1 বছর রোমো ক্যান্সার মানজাক hinwi Bwkhwk jwk sakha abok ani family o belai kheno tong kosto ungui tongo hinwi bo sakha aboni bagi bo sawo je ang o je obostha no tui ang tei kono upai krikha aboni bagi ang treatment khainani bagi bwsakang 15 tarik meo oro 15 tarik me ne kono sana naikana 15 tarik meo treatment khaina bagai appointment rejakha aboni bagai ang nono koijau je cancer ni hoite ang yogi mana tui nangano khairok jawa di hinai chini Bubagra no Bwkhwk jwk koikha belai khairok susuk chini do pharok belai khairok susuk oje Bwkhwk bo chini Bubagra no bo tini request khlayu bini jani bo help sano chini Bubagra maya gnang bo kharmo gnang tongi malia bo bini tweet tike bo tweet khlai markha Bwkhwk jwk ni bagai फाइदिंगे खाजाना मारे गिजिं सं जों Bwkhwk jwk no रुतुगि तिख्लाय लायानो नरक शेयर खालादि Bwkhwk jwk साबुं खोना जों मानसाक जों बनो 50 टाका खालाय 100 टाका खालाय 500 टाका खालाय जे जानजानि मानमानि बनो जों chubachu लायनाय दामनि के आं चाइतकनाय नरक न बिनि नाम्बार रक ते बिनि एड्रेस रक मानो दामनि के जे ताबुक Bwkhwk jwk नि जे सोशल मीडिया कासानाय आं खालायो dakti-no Bwkhwk jwk no जों सिनि मानानो Bwkhwk jwk sabo te bini bwsai sabo जों aborok saimana te bini kamini borok tubo जों tini omsuk jarti saimaka chini tipra jwk khoroksa bo belai keno bo tini Bubagra thani chubachu nangui tongkha gitin rok saiman kana Bubagra no baksa borok gobang Bwkhwk hamya chitra tisai bono hamya sawa je nung dabino ta sandi constitutional solution ta sandi ama hairok Bubagra no mana khlai tongo pheba Bubagra sawi tongo abo chini manthai जों amana sannai tamnike जों kemoni birodhita जों khlaya chini ha chini odhikar abose chini ha no rokha khainase hinui chini Bubagra sakha hingke tini baga sukno norok video no chachaka hingke like share comment khlaina ta pogdi tei norok obahai related video nai tano muchungui tongo hingka kai Kokborok hini tech entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi haini norok next video malai phnai norok jotono kaham tongni Bubagra ni bagai norok hamjaka hingkai Bubagra long life nei cd tei Bwkhwk jwk ni bagai bo norok chlaidi suri laidi bojeno kaham krungkino hami mana tei bini je cancer bisi kaisa romoi belakena cancer manjagai bo tongkha tei bini nukungo belaino chugyangui tongkha botabo rang puisa nangai tongo awani bagai bo chubachu manang tun nei norok prayer khlai laijadi asukno jotnona hambai bye